kembali lagi bersama channel aku Salwa Rizpita Amelia. Sekarang aku mau makanin kucing. Sebentar. Yang ini namanya Kitty. Nih, lihat. Ini namanya Kitty. Kucingku sisa 4, padahal waktu itu 12. Udah diam dulu. Diam dulu bisa nggak sih? Ini pakan kucingnya. Itu Nui. Yang itu suara kelinting-kelinting Embul. Nah itu Embul. Bul, lihat kamera. Bul, lihat kamera. Ini. Nih. Itu tuh Embul. Bul, lihat kamera. Nah itu ya kucing-kucingku. 3 nying yang nggak ada. Oke, ini lemari jadi rumah kucing ya. Ntar aku nyalain lampu. Ini kan terang, itu Embul, jadi Nui. Nah ini lemari jadi rumah kucing, itu kardus. Ini sisir untuk nyisirin kucing, itu stok makanan yang lain. Mau lagi? Ya, habis. Kita kasihnya pakai piring sekarang. Tuh. Mau mereka? Mau coba ngasih, guys? Mau coba? Ya ampun, kenapa dimakan langsung dari situ? Jangan lah. Mau coba ngasih makan, guys? Udah kalau nggak mau. Mau coba kasih makan? Nggak mau. Udah nggak mau, biarin. Mau coba nyisirin? Udah. Guys, enggak lah. Ini kardus untuk tempat tidur mereka. Bul, masuk sini. Nih ada makanan. Nah, waktunya sebentar lagi mau habis. Ya, Bul. Tuh masuk. Tuh Embulku masuk. Dadah. Sebentar lagi film ini selesai. Tuh itu Kitty.